Lliw. At blaid, cyfle am groesiad. Mewn i'r canol yn mynd tuag at McLagan, cael ei chlirio gan Edwards. Bae Colwyn, gwffio amdani ar ymyl y cwrt. Creamer. Yr ergyd dod i mewn, oedd honna ddim yn bell gan Michael George. Bel yn disgyn i George ar ymyl y cwrt. Yn y cyffyrddiad cyntaf, mynd amdani, ond ddim yn poeni. Joe Smith yn y gol. Creedy, sy'n gat Cumming. Yr ergyd gan Cumming. Heibio'r postyn. Wedi gwiro ddi ar am ddiffynwyr ar y ffordd. Do honna ddim yn bell. Bel allan at Creedy. Creamer. William Downey. Sam Hart methu cael dim byd ar i Alex Downs. Ac mae Alex Downs wedi rhoi Bae Colwyn ar y blaen. 18 munud wedi chwarae yma. Ffordd Llanelian. Y bel nôl i mewn i'r canol i dod. Sam Hart methu cael ei ben arni. Ond y bel yn disgyn i Downs ac Alex Downs yn sgorio ei bedwerydd gol am y tymor. Giler rwan gan Creedy, pas hyfryd at Tommy Creamer. Os na gyflaf yma i Creamer. Creamer troi tu fewn. Cwpan efo fo, bel yn cyrraedd Cwpan. Cwpan dros y trawst. Dyna chi gyfla y fanna i Bae Colwyn dyblu ei mantais. 2 munud ar ôl sgorio'r cyntaf. Gwaith da gan Creedy rhyddhau Creamer. Creamer penderfynu peidio ar gydio. O gergyd Cwpan dros y trawst. Allan mae'n dod i Alex Downs. Downs. Lawr yr asgell ei hun. Bel ar draws. Downey. Jones. Fyny at Cwpan. Jones derbyn y bel yn ôl. Dyna chi gol hyfryd gan Bae Colwyn. Y bel i mewn i Cwpan. Cwpan yn ôl i Dan Jones. A Dan Jones yn dyblu mantais y tîm cartra. Siw, cadwmeddiant pres. Bas hir, chwilio am y McLagan. Joe Smith yn disgyn, a Joe Smith yn adfer y sefyllfa yn rhagorol. McLagan gweld y gol gwag o'i flaen o, ond rwsyd gododd Joe Smith ar ôl llithro a gwneud yr arbediad. Tafliad tuag at Cwpan, Cwpan yn troi, yn ergyd gan Cwpan yn cael ei arbed gan Luke Rhys. Cwpan digon yn nerth ar yr ergyd, ond braidd yn agos i Luke Rhys yn y gol.